Кӑнтӑр енчи районсене таса шывпа тивӗҫтермелле. Олег Николаев Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче пулнӑ май Палтиел ҫывӑхӗнче шыв управӑшне ҫитсе курчӗ. Пӗлтерӗшлӗ объект хӑҫан тулли хӑватпа ӗҫлеме пуҫлӗ, тӗплӗнрех сюжетра каласа кӑтартатпӑр. Шӑмӑршӑ тинӗсне Чӑваш Енре пурӑнакансене таса шывпа тивӗҫтермелли тӗллевлӗ программӑпа килӗшӳллӗн тунӑ. 2005-мӗш, 2009-мӗш ҫулсенче ҫакӑн валли федераци тата республика хыснисенчен 2 миллиард тенке яхӑн тӑккаланӑ. Каярах кунта шыв уҫламалли комплекс тунӑ. Вӑл Патӑрьел, Шӑмӑршӑ тата Комсомольски районӗсене таса шывпа тивӗҫтермелле пулнӑ. Анчах та объект ултӑ ҫул ӗнтӗ ӗҫсӗр ларать. Ҫакӑ шыв пӑрӑхӗсен тытӑмӗ ҫуккипе ҫыхӑннӑ. Шӑмӑршӑ район администрацийӗн пуҫлӑхӗн Владимир Денисовӑн сӑмахӗпе, таса та паха шыва ялта пурӑнакансем кӑна мар, предприятисем те чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Шыв ыйтӑвӗ пирӗн районта питӗ ҫивӗч тӑрать. Чӑннипех те шыв кирлӗ. Эпир Шӑмӑш ҫыннисене шыв паратпӑр, технический шыв тетпӗр ӗнтӗ. Анчах та ҫак водохранилище тунӑранпа халӑхсем ҫак ыйтӑва час-часах ҫӗклеҫҫӗ. Чӑнах та питӗ лайӑх, шывӗ нумай. Анчах та ӗҫлеменни пирки питӗ пӑшӑрхантарать. Если каласа хӑварасшӑн ҫакна, пирӗн вот панкун мероприятие капрӗпӗр Лига ЕСА, унта вот производство питӗ вӑйлӑ пысӑк производство, тоже шывсӑр нушаланаҫҫӗ. Икӗ скважина чаврӗҫ, ик ҫырла метр, анчах та шыв ҫук. Ҫавӑнпа та вӑхӑтӗнче ҫакна пӑхса тунӑ пирӗн ҫӗрте недрӑсем ҫуккипе ҫак плотинана или ҫак водохранилище тунӑ. Ҫавӑнпа та ҫакна маларах частарах ярсан питӗ лайӑх пулатчӗ. Паянхи кун Шӑмӑршӑ районӗнче 38 ҫухрӑм пӑрӑх хунӑ. Ҫакӑ сакӑр ялта пурӑнакансене кӑна таса шывпа тивӗҫтерме май парать. Олег Николаев пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак ыйтӑва ҫитес икӗ-виҫӗ ҫулта федераци программипе татса пама май пулӗ. Ҫавӑн пекех ҫывӑх вӑхӑтра районти виҫӗ ял тӑрӑхӗнче шыв башнисене тӗпрен ҫӗнетӗҫ. Кун валли 3 миллион тенкӗ кирлӗ пулӗ. Вӗсенчен 2 миллион та 800 пин тенкине республика хыснинчен уйӑрӗҫ. Палӑртмалла, район администрацийӗ конкурса пӗтӗмпе 15 объект тӑратнӑ. Анчах та вӗсенчен виҫҫӗшне кӑна суйласа илнӗ. Пирӗн кӑҫал республикӑра шыв башнисене реконструкци тӑвас программа питӗ вӑйлӑ пурнӑҫа кӗрсе пырать. Шел пулин те, Шӑмӑршӑ районӗнче 15 башньӑран виҫҫӗшӗ кӑна кӗнӗ ҫак программӑна. Мӗншӗн тесен виҫҫӗшӗ ҫак виҫӗ башни муниципаллӑ собственностьре пулнӑ, унсӑр пуҫне вӗсен износӗ пысӑк пулнӑ. Анчах та калас пулать, тепӗр 12 башнинче пысӑк износ пулнӑ пулсассӑн та кӗреймен программӑна, мӗншӗн тесен вӗсене вӗсем ӗнтӗ право енчен конституционнӑй соглашенипе оформить туса ӗнтӗ паянхи кун усӑ курнӑ. Паллах, ун пек форумпа усӑ курни ҫак программӑна кӗме чӑрмав кӳнӗ. Ҫавӑнпа та хам енчен пӗрремӗш ӗнтӗ вырӑнта администраципе калаҫса ӗнтӗ малалла мӗнле ӗҫлемелли пирки палӑртса хутӑмӑр. Унсӑр пуҫне строительствӑпа архитектура министерствине хам енчен хушу панӑ ӗнтӗ пӗтӗм республикипе ытти муниципаллӑ образованисенче ҫак ӗҫе мӗнле йӗркеленине пӑхса тухса вӗсене валли пӗр пек рекомендацисем памалла тесе. Ҫапла вара ытти районти шыв башнисене те тапхӑрӑн-тапхӑрӑн ҫӗнетсе пырӗҫ. Ҫак ӗҫ валли кӑҫал 200 миллион ытла тенкӗ пӑхса хунӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Данилова, Игорь Ульянов.